E, ni bula, ni bula. Vakabula tiko ga ni qo i Berlin. Na city levu o Berlin. Vakabula tiko ga ni vei kemuni kece na veiwekani. Bula vinaka Sasiveni Rakutakala. Vakabula tiko yani. Keimami mai vakayakavi tiko ga qo ena dela ni museum i cake qo, ena Humboldt Museum. Qo na loma ni city levu e Berlin. Na caka tiko mai na lagasere. Ni bula, ni bula vinaka. Ia. Keitou tiko qo na museum qo e Berlin. Na Humboldt Museum. Qo dua toka na museum levu e Jamani. Ia. Caka tiko ga qo na soqo. Na vakayakavi keimami welcome taki tiko ga mai vei iratou na staff ni museum qo e Humboldt Forum. Ia, yakavi ni siga qo sa 9 na kaloko, se rarama tu ga na vanua. Ni bula. Ia. E tiko ga qo na keimami dui kaikai, keitou le 80 na sureti mai na veiyasai vuravura. O yau vata kei vica na marama ni Papua New Guinea. Keitou tiko tale ga qo, dua na marama ni Australia. Keitou le vica mai na wasa Pasifika, e. Ia, keimami tiko ga qo, levu ra lako mai Aferika, levu ra lako mai na Caribbean. Ia, ia, ka ni marau keimami tu qo ena delana qo. Qo na dela ni museum i cake sara. Na lewe ni vanua da curu ga na first level i ra, e, tiko ga qo noqu iri. Iri ga mai Rotuma. Ia. Sarasara mada yani. Ia. See you tomorrow. Totoka na dromu ni siga, da sarasara mada. Ni bula, ni bula. Vakabula tiko vei ira na wekada iTaukei era tiko qo i Jamani. Vakabula tiko vei ira. Qo na dela ni museum i cake. Qo na vanua i cake qo sa vinakati ga kina na security, e. Sega ni da curu mai ke vakaveitalia. Vakavo ke sureti. Au mai kalougata sara tu ni mai, ni butuka sara na vanua qo. Na veitaba mada yani vei kemuni. Bula, bula vinaka Toma Bavesi. Bula vinaka Salinieta Nacagilevu. Qai draki vinaka. Qo sa donui tiko mai qo na Oh, beautiful sunset. Hi. That is gorgeous. Yes. Sure. This one? Yes. Okay. Amazing. Thank you. No worries. Okay. Welcome. Look at the sunset. Yeah, look at the photo. Bula Sere Makoroi, bula Lisi Sivorosi, bula Lisi. Qo na dela ni museum ena loma ni city levu o Berlin. O Naisi Nainima, ni bula vinaka. Bula Alisi Dranivesi, Matthew Nave. Dou bula vinaka. Wow. It's gorgeous, yeah? We are so lucky. Whew. Amen. We are so lucky to be up here. Ia. Bula Moana Fasala. Dou bula mai Niusiladi. Greetings. So this is from on top of the Humboldt Museum in the middle of Berlin. And that is one of the attractions here. Moana, this is a Rotuma fan. Can you let Itu know it's traveling around the world with me? Noa e mauri, happy Rotuma Language Week, and your beautiful Rotuma fan is here with me in Berlin. So if you're from Rotuma, Rotuma represent, Fiji represent here in Berlin. Vinaka, vinaka Lucy. Bula tinana Lada. Au sa tiko tale qo i Berlin. Bula Sitiveni Delai. Dou bula mai Okaladi, dou bula mai Vancouver. Bula tiko Deuba. Isa. Julie Solomone, ni bula, ni bula vinaka na veiwekani. Qo ga au duri tiko yani qo ena dela ni vale ni museum levu ena loma ni city qo e Berlin, keimami sureti mai na gole mai na bose qo. Keimami le 80 na sureti mai na veiyasai vuravura. Au bau kalougata niu gole mai meu matataki keda na wasa Pasifika. Mai tiko na bose qo tekivu nikua. Bula vinaka daku Tusai, tu mai sala. Ni bula, ni bula vinaka. Io, mai duri toka qo ena dela ni vale. Kalougata,taki e soli tu vei keda na Kalou. Meda mai donuya tu dua na dromu ni siga sa rairai vinaka ena loma ni city qo Berlin. Draki katakata tiko qo, au kauta tiko qo noqu iri baleta ni katakata tiko na draki. Sa voleka tiko qo na summer, e sa sega ni voleka, sa donuya tiko qo na summer ena vualiku ni vuravura. Ia. Vasara, da sarava mada yani qo so na veiulunivanua. That's a beautiful sunset. Yes. I saw you and I got inspired. Yes. Ko sara ga qo, vakavinavinaka yani vei kemuni na sema tiko mai, da na siro sobu vata kece ena loma ni museum ni bera ni da sarasara yani ena loma ni city. Yes, yes. Is that okay? This way? Okay. Thank you. All right. Ena loma ni museum. Okay. Sit down. Okay. Oh, one more. Yeah, come. Two more. Two more. Hast du noch einen langen Weg? Nee. Halbe Stunde? 20 Minuten. Ich bin noch nicht so durch. Gerade alles schwierig. Das ganze Leben ist schwierig und dann irgendwie sowas ist echt hart. Oh, this way? Oh, cool. Thank you. And this way. Okay. Ni bula, ni bula. Qo na loma ni museum. Sa 7 qo na kaloko na bogi. Keimami sa na curu ena katuba. Thank you. Ciao, ciao. This way, yeah? Okay. Qo. Keimami sa, oh, vaka vei au. This way or that way? I think it's that way. Anyway, sarasara mada yani vaqo. Na museum qo, na Humboldt Museum, e va tiko na kena matamata. Vaka vei au, noqu matamata beka me yasana kadua. Io. Eda na taubale mada ga vaqo, da sarasara, au sa na qai cawiri, e? Totoka tu na draki. Levu tale ga i kena na veivale makawa, e? Ia qo na museum qo, 1443 to 2013. So na museum makawa dina. Qo na garden, na train, kevaka o via vodo, Mo gole na city o Berlin, na main, sega ni sa tu ga qo na city o Berlin, na loma ni city, vodo train ya, o gole vei na EU. Ko toka mai ya. Vodo ga na train lako sobu. Qo na Humboldt Museum, au kila na noqu matanikatuba tiko mai sa na dua. Ia. Qo na cawiri. Qo na vanua ni dadabe. Ni bula, ni bula. Sa dromu toka qo na matanisiga ena city levu o Berlin. Sa oti qo na 9 ena vica na miniti. 13 na miniti. Ena dua tani tale na library, dua tale na museum. Io, sa na takoso tale vaqo. Na noqu entrance tiko mai sa na dua. Me gole vei na noqu hotel, e? Qo dua na attraction levu i ke. Qori. Ka na Berlin Tower. Ia. Ko sa volai tu ga qori vaka-Jamani. Bula Alumita Namasi. Bula Lita Bose Lagini. Dou bula vinaka. Qo na nodra, e sega ni saumi na curucuru i ke. Na museum e free. Free admission. Kevaka o via gade mai, ni gade ga mai ke. Qo dua tani tale na wing qo. Qo ni caka na soqo, caka i ke. Bula vinaka Joe Naivolasiga. Qo na vanua ni soqo, vanua ni kana. Ke so via caka so na nodra soqo ni vanua qo. Sa tu qo na vanua e caka kina na kana. Tiko na nodratou cafe, tiko na nodratou bookshop. Ni bula, ni bula. Au vinakata ga meu wasea ga yani dua na noqu nanuma, e. Au kila sega ni macala na cava na nomuni rai na vakarorogo tiko mai. Ena noqu dau mai tu ena vale vaka oqo. Laurai ga i ke ni ra cibitaka na nodra tukutuku makawa. E, na kena vakadavo, they're very proud of their heritage. E? They spend millions of dollars to maintain these buildings. Na gole mai na veiyasai vuravura, many of us come from around the world to enjoy and learn about their culture and to become better people. Vaka tiko noqu vakanananu, na 14 na yasana e Viti. Vakacava me 14 na noda provincial museum? Vei kemuni na vakarorogo tiko mai, so beka vei kemuni o ni lewena tiko na nomuni bose ni yasana. Au vakamamasu. Au kerekere tiko yani vei kemuni na turaga, na o ni lewena tiko na nomuni bose ni yasana. Ke rawa ni so na ilavo o ni dau maroroya, vei kemuni beka na dau vakalisi lelevu, e. Au vosa tiko beka qo vei iratou na noqu tauvu mai na yasayasa vaka-Ra, vei iratou mai na yasana o Ba, yasana o Ra, yasana o Nadroga, Navosa. Levu tiko nomudou sede vei kemudou na noqu tau. Ke rawa ni o ni maroroya na nomuni sede me tara kina na nomuni museum, e? Me tara kina na nomuni cultural center. Ya ni vurevure ni lavo levu vakaitamera. Ra Vakacakacakataki kina o ira na nomuni gone. Levu na nomuni gone ra vakoroi. Levu na nomuni gone ra vakoroi. Rawa ni tara so na vale, na vale lelevu. Me biu kina na noda itukutuku makawa, noda italanoa. E? Ya ga dua na noqu vakatutu. Cava na nomuni rai vei kemuni na vakarorogo tiko mai na bogi nikua? Cava nomuni nanuma? Io. Se cava nomuni rai, Mili Vocea? Alisi mai Rewa. Io, ya ga na noqu vakatutu. Ke rawa ni tara. Qo da taubale vata tu mada da talanoa tu. Qo na nodratou museum levu e Berlin. Ia. Tiko nodratou library. Qo ga na noqu nanuma. Ke rawa ni da vakasamataka. Kevaka o ni vinakata me tara e dua na nomuni museum se na nomuni cultural center, ni qai veitaratara mai vei au. Era dau kaya beka eso. Qori sara ga na noqu veitavioka. E? Na noqu tabana sara ga ni cakacaka ya. Vei kemuni na wekaqu ni vakarorogo tiko mai, na museum se cultural center. Kevaka ni vinakata me tara, ni qai veitaratara ga mai vei au na noqu inbox ga. Kevaka tiko dua na nomuni tuvatuva me tara e dua na museum se sa rairai tiko beka e dua na nomuni valenivolavola ni yasana. Vakataki iratou na wekaqu mai na yasana o Ba, au vakatulou saka tiko. Vei iratou na wekaqu ena rogorogo i Vuda, e? Kevaka rawa ni dua na rumu ena loma ni rogorogo i Vuda me biu vakatikitiki me nodra ka ni vuli na luveda. Me biu kina na veitaba makawa, na veitukutuku makawa, na so na tiki ni na itukutuku, e vakataka so na iyau makawa. Au dau raica tu qo na veiyasai vuravura, e levu ra gole sara ga mai na nomuni veiyasana. Na noqu nanuma tiko, kevaka sa tiko e dua na vale sa na biu vakatabakidua me na vuki me museum, sa na totoka sara ya. E sa ra na gole ga yani kina na gone, ra laki vakadidike se ra lai cakava na nodra research. Ia. Koya ga ya na noqu vakasama, na noqu vakatutu ena bogi vinaka nikua. Qo sa taubale tiko qo na noqu icili. Ia. Ga na tale ni gaunisala e sa na dua. Sa tekivu dromu tiko na siga. Qo sa oti na 9 na bogi qo, se rarama tu ga. Ia. Baleta ni sa sama, e? Basi qo. Vodo na basi. Ia. Ni bula, ni bula, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena noda veitalanoa nikua. Au gole na bose nikua. Au guilecava meu kauta dua noqu itekiteki. Au guilecava tu ga noqu itekiteki, au dau dara tiko. Tiko voli ga noqu rumu. Au sa veimamasu mai gaunisala. Au sa qai tara na daligaqu. Au vakila ni lala tiko. Vaqo sa dua na ka yali. Sa mani raica ni yali tiko na noqu itekiteki. Au mani voleka sara ga na museum, au raica dua na loga senikau. Au raica ga na loga senikau. E qo vaka toka na rairai ni uci. Vaka toka na seni tamole. Io. Sa boi kamica. Au pasi ga i ke au boica sara. Vinaka vakalevu turaga. Qo sara ga sara noqu itekiteki. Au bitika sara. Au biuta sara daligaqu. Au sa cabe cake yani na vanua ni soqo. Sa ra vakaraici au mai na lewe ni soqo. Ra vakataragi au mai. "Oh, what's the flower?" Au tukuna sara, "Raica, where I'm from, in Fiji, when it's an event or a celebration, it's a happy occasion, you can wear a flower." And, "Oh, where did you get the flower from?" Qo ratou nanuma ratou ni au kauta mai Viti. Au tukuna sara o yau, "Sega. I just saw the flower in front of the museum and I put it on." Kaya sara mai dua na marama ya, "And it match your dress." Ya. Vei ratou noqu tauvu. Vakabula tiko vei ratou. Ia. Au sa, kevaka e tu mada ga e ke dua na senitamole se cava ga, au sa na dreta ga me noqu tekiteki. E? Dua na ka na noqu drodro marautaka. Io. Kaya sara mai dua na marama ya, "So, it's like a jewelry?" Au kaya sara, "It's another form of jewelry." Yeah. Ra dua na ka nodra mai vakalewa. Sa coba sara tu ga noqu tekiteki. Kena ibalebale, vei kemuni na noqu itokani, na cava mada da vulica na veitalanoa qo? Na vanua cava ga o lako kina, da kakua ni madualaka na ka me da daramaka. E? Se o vakasulu i ra, se o vakasulu vakataga. Ko qo vakatekiteki tu. Bula Master John, dou bula vinaka mai Abu Dhabi, na United Emirates. Hi. Na gaunisala, sa suka mai na cakacaka na tamata, sa ra dui lako i vale, sa lala, e? Io. Ya ga noqu italanoa ni tekiteki. Na museum toka sara mai sana ya. Ya tale ko na Berlin Tower. Ia. Ko ga ya. Vinaka, vinaka, Mereani. Io. Da sarasara tale mada yani. Eda na lai rai tale na noqu uciwai. Ia. Ni mataka au sa na qai dara tale na noqu tekiteki ko kauta mai. Ia. Isa, ni bula, ni bula na veiwekani. Vinaka vakalevu na sarasara tu mai. Qo na noqu tauni vou o Berlin. Qo era sa volai tu ga vaka nodra vosa, e? A volai tu ga vaka nodra vosa. Se vakacava Master John Ravisa, vei ratou mai na Tokalau e Loma, e, era vola tale tu ga na nodra vosa, nodra yaca ni gaunisala, e? Ia. A tale, dua tale na bolebole, e? Matai ya. Au wasea tiko ni liu ya me dua na yasana, dua na nona community museum. Au sa dau wasea tiko ni liu na noqu rai, noqu nanuma. Kevaka e so era vinakata mera veitalanoataka ena nodra ituvatuva ni yabaki, e, se na strategic plan, se annual plan ni nodra dui yasana, ni qai veitaratara mai. Au na rawa niu soli vakasama, na kena vakailavotaki, rawa ni laurai e so na funding, e? Ena veiyasai vuravura tu so na veisoqosoqo vakataka na Rockefeller Foundation.